Hiyongo bepare ekka hoda hongor mui jidu jidung sadde. Te hono hono jagat mui bhikkhu songho jahate tigi than siyanotteyo hoda hongor. To hoda hongotte hokkani haron age. Ei je gram oncholot je somosto Bouddho biharani age, ei Bouddho biharani olode Parbotto Bhikkhu Songhor aotadin Bouddho bihar. Ei biharanit dhormo guri guri ama ajunanugune, ama bammagune, ama akkagune dhormo guri guri sorge oyon. Bohu purbo puruje sorge oyon. Ei hiyongani dhormo guri guri. Ei hiyongani Parbotto Bhikkhu Songhor aotadin Bouddho bhikkhugune juge juge, juge juge rokka gojjon. Dukkir bisoy, ei hiyongani hono hono manjor monot no porer ar. Dayok dayikar monot no porer, hiyongo bhantegun monot no porer. Tara hi gotton? Sonai Dosobol hi rotno oyede? Dharmarotno Bouddho Biharan, Bouddho Bihar, Bouddho sobdo bad dinedi Bono Bihar baneyon ek dagi. Bouddho bo habi don, se musi don, donne bono bo bojei siyot. Bohut jaga singiri banaton. Baneyon. Bujile? Mui hodung sangotte, je hiyongani juge juge purbo purushune dhormo guri guri mukto oyon, sei hiyonganot ikke he dhormo no or manjor. Hiye musi peladon se hiyongan. Je hiyongo bhantegun lonei loi juge juge manje hina hoide dhormo gojjon, se bhantegun ikke hitte monot no pore. Hi oye manuchun, edok hi bej bujodon? Noni bej noni bujo na sini. Senotte mo hoda olode toma iyeno Bono Bihar bane bana hijeni o. Sikke plan age nahi? Sikke nei. Tobe prosongo krome muiyo hom. Ei hiyongani mui purbe hoyong, juge juge, juge juge bhantegune rokka guri ejjon. Thik age, toma hiyongot, toma adamot hiyongan, tomar hina hoide siyot odhikar age. Thik todrup bhikkhu songhoro odhikar age. Karon bhikkhu songho rokka gojjon de siyan. Ta ama hodar sara sidikke guri tara Buddho bahabi dinedi bono banei don. Ei je mottun sebede gom no lage, ei je bohu manuj elak desona gojjong mui de, bohu jagat. To aje upasok upasikagon, ei yen ekka buji peba, ami hintu mani no pari, siyen bektigoto bhabe mui mani no parong. Je hiyonganot juge juge tara dhormo guri ecchon, rokkonabekkon guri ecchon, ikke he monot no pore. Edo hombak modelize oyon manuchun. Senottei mor olode mone hole bono bhikkhu ettok somosse nei, hintu Buddho sobdo bo habi no dom para. Hiyongano nangan bodoli no dom para. No do para. Nangan bodola no jai para. Ei olode hoda. Te aro olode hi, manuchun jiyen selung mui, ama manuchun ekka bej dogan. Bej dogan hole do bodoi bujjo. Iyot ekka, ubot ekka, ubot ekka, iyot ekka, iyot ekka, ubot ekka guri bana sudibekke. Bana bejchan. Asole bej togai bili bej pai ta hono hoda noi. Prokrito orthe Bhogoban Tothagoto Buddhor hodai dehehi Buddho bosonto no jano. Jara murkho, jara oggeni, obodh, tara Buddho hubot thai hobor no pan. Buddho thaide nijo bidire. Eyen mane iyot age, Buddho hodot age, nijo bidire Buddho thai. Ami ecche Buddho thogebatte jene je bibhinno tirtho sthan bhromon gorir, bibhinno hiyong bhromon gorir, bibhinno boichitro bhromon gorir, dej bhromon gorir, bidej bhromon gorir. Kintu sidu jaga degi, hiyong degi, dol mane modelize onek kichu degi. Kintu prokrito Buddhobo kichu ami lab pei? Prokrito pokke Buddhore lagot pade nijottun nije aradhona gora pore, Nijo bidire nije sadhona gora pore, nije nije sadhona gurine guri, bhabona gurine guri se prokrito Buddho bhabor udoy gora pore. Je manuccho nijore nije togene toge, nijo bidire nije somene some, nijo Buddhobo nije lak peye, tai prokrito Buddho dhormo achoron gojje. Uboni olode jaga beriyede. Sette mui homme prokrito Buddho nijo bidire, nijo monanoi prokrito mondir, prokrito hiyo, prokrito goi ghor. Nijo monan. Iyen hoyede atmodorshon. Buddho hoyede, tumi judi porore togo, togode, togade, togade jinghani ubot obo. Poro hiyong togade, togade, dej bhromon gotte gotte jinghani pure jebo. Jibonot somadan odo noi. Tobe jei manuccho kebol matro nijo bidire nijore togai, togade togade ei songkipto jibonor moddhe te nijor somadanan lab guribo. Te ei margo phol lab gore de. Ei Buddhore toga puribo de nijo sidu. Ei yen Abhidhormottun age.